Tikulandireni pano pa Samavita YouTube channel ndipo mu nkhani zathu za lero muli ndine Mike Thompson. Monga tikudziwa kunena kuti tili mu nyengo ya zisankho imene pa 16 September papitapa tinali kuponya mavoti amene padakali pano tili kudikira ku bungwe la MEC kuti lituluse zotsatira. Ndipo mmene tikudikira kwakhala kukuponyedwa zotsatira za madera osiyanasiyana zimene zija amazitchula kuti unofficial results kapena kuti zotsatira zosasimikizika. Koma kupyolera mzotsatira zosasimikizikazi paonesa kunena kuti mtsogoleri wa chipani cha DPP ndiyemwe akusogolera madera angapo mdziko lino la Malawi. Mmene tukamba angapo ndi kutanthauza kuti ochulukirapo kusiyana ndi amene ali pambuyo pake amene ndi Lazarus Chakwera. Komanso chinthu china chimene tinganene nchonena kuti ambiri ambuyo mutakhala tukamba kuti chigawo chapakati ndi chigawo chimene chipani cha MCP chimakhala chikupezako mavoti ochuluka, komanso chigawo chakumpoto ndi chigawo chimene fraud imapezako mavoti ochuluka. Kwambiri mwina sitilunjika ndi chigawo chakumpoto popeza kuti mwina zitha kumveka mwina mwake chifukwa paja fraud inachita alliance ndi chipani cha DPP. Koma monga tikudziwa ambiri tikhala tukamba kunena kuti chigawo chakumwera chipani chimene chimatenga kugawo kwambiri ndi chipani cha DPP. Koma kupyolera mzotsatira zimene zakhala zikutoleredwa komanso zimene zakhala zikulengezesedwa zimene zafika kale ku mtundu wa Malawi zikuonesa kuti maganizo amene anthu mbuyomu akukhala nawo kunena kuti chigawo chapakati ndi chigawo chimene chipani cha MCP chimapezako mavoti ochuluka mmene zilili pano patitha kukamba kuti ndi zosiyaniranapo chifukwa chonena kuti chipani cha DPP chakwanisanso kupeza mavoti ochuluka ku chigawo chapakati. Komanso mzigawo zimene muli ma MP amene munali mashadow MP achipani cha MCP anthu ena akwanisa kugonjetsedwa achipani cha MCP ndi kuti ma MP amene akwanisa kupambana umene kuena ndi a DPP. So mbiri imene inalipo kale iyo mati zipani zambiri zimakhala ndi chigawo tsopano iyamba kufufutidwa. Choncho mmene tikukambamo chipani cha DPP chikusogola kwambiri ndi mavoti amene apezeka padakali pano, angakhale kuti zotsatira za ma constituency onse sizinawafike ku National Tally Center. Chiwerengero cha mavoti omwe chakwanisa kufika ku National Tally Center ndi choti sichinafikire mlingo umene MEC ikuyembekeza kuti onse akhale atafika. So ngakhale izi zili chonchi zokambidwa zambiri zakhala zikukambidwapo monga mu video ya dzulo tinakupasirani mu zimene adalankhula Shadrack Namalomba komanso zina zimene zidalankhulidwa ku press briefing ya chipani cha DPP. Shadrack Namalomba mu kulankhula kwawo pa tsamba lawo la mchezo adalemba kunena kuti mtsogoleri wa dziko lino akuyenereka kungovomereza kuti aluza chisankho m'malo moti azichedwetsa anthu. Choncho adafotokoza kunena kuti mtsogoleri wa dziko lino akuyenereka kutula pansi dziko lino ndi kuti alengezese kuti iye waluza zisankho ndipo zizimukomera. So nkhani imene tazanayanso msiku ya lero ndiyofanana ndi yomweyi kunena kuti lawyer wina odziwika bwino kuno ku Malawi amene ndi Akhumbo Soko nawonso alankhula zonga zomwezi pa tsamba lawo la mchezo lero pa 19 September kunena kuti mtsogoleri wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera akuyenereka kuvomereza kunena kuti agonja ndipo uku ndiko kutha kwa masankho. Ndipo adaonjezera kunena kuti izi zomati adikire siku lolengezesa zotsatira zimenezi zipangisa kuti dziko likhale attentive ku zinthu zoti ndi zosafunikira kuti akudziwa kale chilungamo kuti iwo aluza zisankho. So malo moti angolengezesa ndi kuti dziko lisakhale kumayembekeza kukhala chelu ndi zinthu zoti mwini wake yemwe akudziwa zoti uwaluza. So mene amafotokoza Akhumbo Soko adafotokoza kunena kuti kuchokera pamene zisankho zinaponyedwa pa 16 September mawu awo adafotokoza kunena kuti pa tsamba lawo la mchezo la Facebook adanena kuti asogoleriwa madzulo wake mene zinthu zilili ma polling center onse ma constituency onse amene anthu amaponyeramo vote iwo zotsatirazi akuziziwa. Plus pamenepo aliso ndi kagulu kena ka anthu kamene kamafida information imene imaonesa za momwe apezera. Choncho Achakwera sanganire kuti sakudziwa kuti aluza zisankho, kotero akusavomereza ndi imodzi mwa njira yongochedwetsa zinthu koma zinthu zoti akuziziwa kale ndi kale. Akhumbo Soko iwo adaonjeza kunena kuti
achakwera kuti asaluze value kapenanso kuti asakhale munthu wochita manyazi. Kunali kwabwino kuti angolengezeratu kuti iwo aluza zisankho m'malo modikira kuti MEC ilengezese. Ndipo adafotokoza zonena kuti imene ikuyenereka kuti idikire masiku oyikika ndi bungwe la MEC popeza kuti ilo likusatira malamulo. Koma kwa munthu amene akuchita nawo mpikisano yomwe akudziwa kunena kuti iye waluza, sipakhala vuto kulengezesa kuti waluza. Kotero achakwera anangoyeneka kuti angovomereza kunena kuti zotsatira za zisankho sizidawakomere. Kotero dziko lino likanakhalano kuti lamasuka muzochitika zambiri. Ndi mukulankhula kwawo akhumbusuko anakumbusanso amalawi muzisankho zimene zinachitika mchaka cha 1994 mene amaonesera chisanzo cha Dr. Hastings Kamuzibanda kunena kuti iwo adavomereza kuti aluza mwachangu, ndipo izi sizidasise value yawo malo mwake ulemu wawo unasungidwa, ndipo kuluza kwawo sikudapangitsa iwo kuyang'aniridwa pansi. Mofananira naponso adawonjezera kunena kuti kuluza kumene kunachitika mchaka cha 2014 kumene Joyce Banda adavomereza mwachangu zinathandiziranso kuti ulemu wawo usapite pansi. Choncho mtsogoleri wa dziko lino akuyeneka atengere chisanzo monga chimenecho. Andi mawu awo adafotokoza kunena kuti kuvomereza kwawo kupangisa kuti mikwiyo imene anthu ali nawo pa iyo ikhale yotsika, ndi kuti anthu amene amawasatira akwanisenso kuvomereza bwinobwino. Chifukwa chonena kuti akakhala kuti akakamira kudikira maliza sizapangitsa kuti masapota awo akhale ndi kusamvesesa nkomaona ngati mtsogoleri wawo waberedwa. Komano iwo achakwera akavomereza mwachangu zipangitsa kuti omwe amawakonda komanso kuwasatira nawonso afulumire kuchilandira chinthucho, chifukwa chonena zoti mtsogoleri wawo akudziwa kale kuti waluza. Komano ngati akukakamira mwachisanzo monga amachitisa ma press briefing achipani cha MCP chionetsa kuti iwo awina, zimenezi zikutha kuperekano kuti anthu amene amasatira chipani cha MCP akhale ndi kaganizidwe kena akuona kuti mtsogoleri wawo ngati waluza ndi kuti waberedwa zisankho, chifukwa kuti iwo ali kale ndi confidence ya zinthu zimene akudziwa kale kuti aluza. So adawonjezera kunena kuti ngati President Chakwera angavomereze kunena kuti waluza zisankho, zipangitsa kunena kuti amene amamusatira komanso amene amachikonda chipani chawo akhale ndi kuvomereza kwabwino ndi kuti atetezerenso mbiri yawo monga mtsogoleri wa dziko lino. Ndipo mawu awo adawonjezera kuti mtsogoleri wa dziko lino atenge kuti kuluza zisankho za mtsogoleri wa dziko sizoti ndi mathero a zinthu, komano ndi kuyamba kwina kwakukula kuonesano kukula mongano mtsogoleri amene anakhalapo woyang'anira dziko lino la Malawi. So mukulankhula kwawo adapitiriza kunena kuti bungwe la MEC ndi limene likuyenereka kuyembekezera masiku omwe iwo amayenera kukhala akuwerenga mavoti ndi kudikirira tsiku loti azauluse zotsatira. Komano mtsogoleri wa dziko lino adayenereka kuti alengezetse kuti iye wavomereza kuluza kwake kwa zisankho kuti zisankho waluza, ndi kuti izi zithandizira kuti mbiri yake ikhale yabwinobwino, ndipo masapota akenso nawo avomereza ndi kuti azakhale mwina ndi kukonzekera kwina kwa zisankhonso zina zimene zizachitike. Okondedwa omvera, mu video iyi munali ndine Mike Thompson, ndipo ngati mwayikonda video chitani like komanso subscribe kuti tithenso kupatsirani ma video omwe tikhala tikukonzerani pano pa Summer Vita YouTube channel.